Komið sæl og blessuð og velkomin í föstudagsþáttinn á N4. Með hækkandi sól þá höfum við á stöðinni ákveðið að lýsa eins upp stúdíóið okkar, en að öðru leyti verður þátturinn með hefðbundnu sniði. Við fjöllum menningamál og menntamál og allt þar á milli, fáum til okkar góða gesti í sófann og bjóðum velkomna fyrst Hugrúnu, skólastjóra leikskólans á Álfasteini. Vertu hjartanlega velkomin. Já, takk fyrir. Fyrst langar mig bara að spyrja áður en að við förum að tala hvatningaverðlaunin sem þið fenguð daginn. Af hverju ákast að verða leikskólakennari? Fannstu það? Já, ég held að það hafi nú bara komið til að ég hef alltaf haft svo mikinn áhuga á börnum og bara öllum mannlegum samskiptum líka. Og þetta náttúrulega, þar maður virkilega í miðjunni að vera í leikskóla, þar sem maður er daginn út og inn að hafa samskipti við börnin, við starfsfólkið sitt og við foreldrana og alla þá sem koma að. Og var þetta aldrei neinn spurning? Vissirðu bara alltaf þangað allar eða þurftir eitthvað að hugsa um? Nei, ég byrjaði bara strax 9-10 ára gömul að búa til alls konar fönduverkefni. Systir mín var dagmamma og þegar ég var búin í skólanum á daginn þá fór ég til hennar og var klár með fönduverkefni fyrir krakkana þar. Þannig að þetta var bara bein leið fyrir þig og ekki flókið ákveða. Já, mér fannst þetta bara alltaf svo skemmtilegt og snúllast í kringum þessi litlu grjón. Og svo fórstu að vinna hér á Akureyri eða hvað? Já, ég fór var ára á leikskólanum Holtakotti, deildarstjóri þar á Akureyri og svo fór ég eftir það sem deildarstjóri á leikskólanum Álfastein, var 1 eða 2 ár sem deildarstjóri þar og tók svo við sem leikskólastjóri. Það er búin að vera þar bara síðan, leikskólinn opnaði 95. Já, og Álfasteinn, hvar er hann svona fyrir okkur sem kannski ekki alveg vita? Hann er í Hörgársveit. Það er rauninni frá Lónsbakka og alveg út af Fagraskógi er sveitafélagið. Já. Þannig að sum börn eru að koma langt að, eða svona tiltölulega. Já, þau geta átt alveg alltaf 20 mínútur, 25 mínútur, svona þessum sem eru lengst. Okay. Þið voruð að fá frábær verðlaun daginn, orðsporið 2018. Getur aðeins sagt okkur frá þessu orðspori, hvað það er? Já, það er svona hvatningaverðlaun fyrir þá sem hafa skarað fram úr. Þetta er veitt á degi leikskólans 7. febrúar af KÍ og við fengum verðlaun fyrir, eða réttar sagt sveitafélagið Hörgársveit verðlaun fyrir háa prósentu, 84% fagmenntun yfir landið sem leikskólakennarar. Mennta starfsfólk, ekki leiðbeinendur ófaglærðir. Nei, sem leikskólakennarar, já. 86%? 84%. 84% starfsfólks. Það er há prósenta, er það ekki? Jú, það er talsvert há prósenta. Við vinnum 10 sem sagt og 7 af okkur eru leikskólakennarar og þannig að það er mjög skemmtilegt að hafa fengið þessi verðlaun. Og gaman fyrir sveitafélagið. Er lítil starfsmannavelta? Kemur það bara og vill ekkert fara, er það þannig? Já, það er svolítið þannig, já. Hvað er ástæðan sé fyrir því? Já, ég hef ekki hugmynd það í rauninni, en einhvern veginn hefur þetta verið svona. Þetta er ofsalega góður hópur, starfsmannahópur og við erum svona samhendar svolítið, við höfum gaman af hlutunum og tökum okkur ekki of alvarlega. Við erum mikið að gantast og láta stundu svolítið kjánalega í vinnunni. Og þú sem skólastjóri, ertu meðvituð að það þarf að vera gaman í vinnunni, heldurðu þannig utan starfsmannahópinn að þú passar upp á þetta? Já, við reynum það eins mikið og við getum. Okkar einkunnarorð eru með sól í hjarta og við svolítið vinnum eftir því. Og höfum þetta alltaf gaman í vinnunni og bara gaman saman. Frábært. Með börnunum. Dagur leikskólans og þessi verðlaun hafa verið veitt kannski 10-11 sinnum, en þetta er alls ekki alltaf leikskólar sem fá þessi verðlaun. Það er alls konar. Ég sá að einhvern tímann fékk karlkyns kennari þessi verðlaun fyrir að vera góð fyrirmynd. Þannig að þetta er svona svolítið breiður hópur sem getur fengið þessi verðlaun. Þetta eru einstaklingar eða sveitafélög eða leikskólar eins og ykkar tilviki. Þetta er ekki til á grunnskólastiginu, heldurðu það? Nei, ég held ekki. Það er ekki dagur grunnskólans. Það er dagur íslenskrar tungu sem að kannski grunnskólarnir hafa kannski tileinkað sér pínu, en ég held að þetta væri dálítið magnað fyrir grunnskólan að skoða því að þetta hlýtur að beina kastljósun bara að því góða starfi sem unnið er í leikskólanum. Jú, það gerir það hverju sinni og að gera að vera
svolítið duglegur við að sýna hvað margt gott gert í leikskólanum. Já, það veitir ekki af, sérstaklega eins og, já, maður heyrir oft svona umræðan í samfélaginu og hvernig kennurum líður í starfi, sérstaklega kannski grunnskólakennurum, maður veit ekki hvort þetta eins í leikskólum, en maður heyrir bara, þetta eru erfið störf og mikið álag, þannig að þetta væri nú kannski eitthvað sem mætti benda þeim á þarna næsta skólastigi. Já, ég þekki það bara ekki nógu vel, ég viðurkenni það. Nei. En svo líka erum við ofsalega heppin með sveitarstjórn og þeir sem koma að leikskólanum, þeir eru þetta alveg frábært. Gott samstarf þarna á milli. Mjög gott samstarf og fræðslunefnd, það er yfirleitt fólk sem á börn eða kemur einhvern nátt að, afar og ömmur eða pappar og mömmur, frænkur og frændur, kemur einhvern nátt að leikskólanum og vilja okkur náttúrulega allt það besta. Frábært. Þessi verðlaun, var það utanlandsferð fyrir allt starfsfólkið eða? Ég vildi að það væri svoleiðis. Var það svona meira kannski viðurkenningarskjal? Það er svona viðurkenningarskjal og náttúrulega bara gaman fyrir okkur að hífir svolítið upp svona stemminguna. Egoð í okkur. Bara hjartanlega til hamingju með þessi verðlaun og kærar þakkir fyrir að gefa tíma til að koma hingað til mín í sófann. Já, takk fyrir að fá að koma. Og farið ekki langt, því hér handan við auglýsingarnar fáum við að heyra af hjartaaðgerð lítils drengs.